So just cyn i'r gwyliau ha cychwyn, o'n i just eisiau atgoffa pawb bod ni efo system buses anhygoel yma yn Eryri, y Siarper Wyddfa, a fel ydych chi'n gweld tu ôl i fi, dyn ni yn y safle bws y Siarper hyn y bryd. Mae'r safleoedd hefyd efo sgrin sydd yn dangos i chi pryd mae'r bws nesaf yn ddod, a dyn ni'n annog pobl i ddefnyddio'r Siarper yr ardal yma ac ella i gadael eich ceir tu ôl i chi, achos yn amlwg pan mae'n canol y haf yn mynd yn reit brysur a mae lwyth o pobl yn trio dod i fewn i ardal wledig iawn ac efo ddim llawer o lefydd i barcio. So felly, jyst wneud bach o ymchwil o flaen llaw ac ystyried defnyddio Siarper Wyddfa. Os da chi yn dod i ymweld ag Eryri, hefyd mae gennym ni canolfannau wybodaeth fel yr un sydd tu ôl i fi fama yn Feddgaled. Felly, os fel mae o heddiw, oedden ni'n ddisgwyl iddo fod yn heilog, ond yn amlwg mae o'n glawiog heddiw. Ella cael cynllunio wrth gefn, os da chi ddim yn siŵr am be arall i wneud, ella galw fewn i'r un o'r canolfannau yma, mae'r staff yma yn wybodus iawn a gallu cynghori chi le arall i fynd, neu dro yn yr ardal, neu rhywbeth arall ella sydd yn addas i'r tywydd. Arolygydd Jason Diamond ydw i gweithio efo Heddlu Gogledd Cymru a gweithio ar hyn o bryd mewn partneriaeth agos gyda Parc Genedlaethol Eryri. Ia, da ni'n dod i fyny wan at amser gwyliau'r ysgol ac fel deall bydd yna lot fwy o bobl yn dod i mewn i'n ardal ni ac anobeithio fydd y tymor yn un braf, ond efo hynna ddaeth i broblema. Gofynnwn ni bobl parcio mewn llefydd cyfrifol, maisydd parcio, llefydd park and ride a llefydd sydd ddim yn mynd i fod yn beryg ar y ffordd ni ac lleihau achosion i bobl gwyno yn yr ardal ac hefyd gan feddwl am fynd i fyny'r mynyddoedd a bod yn ardal y parc i fod yn gyfrifol a meddwl am y trigolion lleol, meddwl am y bobl sgynna ni'n byw yma. Ac os mynd i fyny y mynyddoedd gyda nos, trio cadw ddistaw pan maen nhw'n pasio tai i bobl. Mwynhau yr ardal, mwynhau'n byd, ond plis byddwch yn feddylgar o'r bobl lleol hefyd ac yn ardal ni.